Conas atá tú. Tá mé go mo. Cad is anam dit. Dog féidir is anam dom. Cáil tú I do chonaí dart. Tá mé I macóní I Galax John. I Galaxy, okay. Céin issue dart. Tá mé Céin scoil in a bhfuil tú dart. Gael mé a So níl tú sa scoil, ceart go leor. Níl tú freis ar ein scoil. An what leat é an scan an dart? Gael mé ar An Scoil. Is what leat Star Wars? Okay. An céad in Ellen shut now. Cad is anam dit. Dracula is anam dom. Agus Dracula, Conas atá tú. Tá mé go mo. Okay. Now inis dom cáil tú do chonaí Dracula. Tá mé in macóní is Transylvania. In Transylvania agus, okay, ítach agus níos tá tú an éireann. Ar leos ar fan. Now, an céad in Ellen seo. Conas atá tú amach. Tá mé go mo. Tá tú chumach. Cáil tú do chonaí. Tá mé na county I Kenya. I Kenya. Oh wow. Agus inis Conas anam dit. Kenyan pirate is anam dom. Kenya pirate is anam dom. Kenyan pirate. Kenya pirate, okay. Now, an bhfuil tú a freistlíonn tú ar scoil. Freslin bar an Coláiste Féin. Coláiste Chaoimhín, agus is pirate tú, ítach. Now, an dat ní ein scan an leat. Is even lom on Tower Hoist. Tower Hoist, agus ein scan an eile. Deal. No, just Tower Hoist. Tower Hoist 1. Is problem on Modern Warfare 3. Modern Warfare 3, okay, ítach. A PS3 now an Xbox. Xbox. Xbox, simú ar fád. Now walk. Conas atá tú. Desi is anam dom. Desi is anam dit. Agus Conas atá tú. Tá mé go mo. Tá tú go má. Now inis dom, an freistlíonn tú ar ein scoil. Dog mé an Scoil. Dog tú an scoil. Céim fád dog tú an scoil. Mar dit mé an Primvod. Dit tú an príomhite. An raibh sé go jazz. Bhí sé go jazz. Okay. Now, an dat ní ein scan an leat. Is even lom an Fair City. Is even an Fair City. Okay, an clár televíse Fair City simú. Now, wach, Conas atá tú. Rob is anam dom. Rob is anam dit. Now, Conas atá tú, Rob, cé bhfuil tú? Tá mé agus Tá ochras ort. Okay, nach raibh brickfast a gut. Conas anam dit. Ní raibh. Larry is anam dom. Gaman leis cé tam táart? Larry is on. Barry. Agus inis dom Barry. Cáil tú a chonaí. Tá mé na county of Ballia Clay. Tá tú a chonaí a bailile clé. Céint scoil na bhfuil tú, Barry? And in An Scoil. Níl freisin ar ein scoil. Okay, an simú. Na bugad ráig an seo. Well, féach ar mo chuine an seo. Cad is anam dit. Jo, correct. Má fair, cad is anam dit. Bob is anam dom. Bob, agus cáil tú a chonaí. Tá mé an county in Transylvania. Is Transylvania cumá. Ó, dat near ar mo chuine híos an sin. No? Nach go leat neir go. Okay, simú. Now, céad freistlíonn tú ar scoil. Níl mé an Scoil. Níl tú ar ein scoil. Céin issue? Rugga mé in Rugga tú an é. Now, bhúclaí, cad is anam díobse? Rubber Bandits is anam dom. Rubber Bandits landíobh. Okay, agus cáil tú a chonaí. Tá mé chonaí in Limnach. In Limnach, an simú. An freistlíonn tú ar scoil? Níl freistlíonn tú agus inis do lein cá bhaimseir a gut. Níl. Nach bíonn sibh canna. Tá. Bíonn sibh, okay, agus cáin inis do lein cá bhaimseir a gut. Is Matlan Couple. Is Matlad couple. Okay, agus an lein couple a gut. Tá. Tá couple gwib, okay. Okay, so sin an Rubber Bandits, agus féach ar mo gúna seo. Slán go fóil. Slán. Right, now, cad is anam dite? Dumbo is anam dom. Dumbo is anam dit, agus cáil tú a chonaí. Tá mé macóní a zoo. It's a zoo. Guardian na hampa, okay. Agus mu tú ar ein scoil? Dumbo. Freistlíonn bhfuil ar An Scoil. Freistlíonn tú céirt? Man Scoil. A man scoil. Okay, an bhfuil ein post a gut.
Neil. I'm being to a tastel na Wayne Road. You're on Chaoimhín should go now for the circus na Wayne Road. Now Neil. It's even a horn here's a hill Agus Dumbo. Is Matt lad Dumbo and Scan on Dumbo? Yeah. Yeah, I ain't talking her father. Chun is atá na áiseanach scoil. Tá an áisina go hínta. Céin sais áiseanna sa scoil. Tá hála sport leirlinn agus béling má. Chun is atá an hála sport agus an leabharin. Tá hála sport má agus béling má. An matla sport. Savelung sport. Céin sport tá an scoil. Tá an pel gweilach agus pel agus ammoniac sa scoil. An bhfuil brain scoil go mar. Tá na fuirin ionach sa scoil. Ínta. Céin ábhar atá sa scoil. Star. Tá an star go hála. Frankish. Tá Frankish Jacker. Burla. Burla go híntaach. An matla an gweilge. Smachlam an gaelge. Tá mún seoir go híntaach. Chun is atá na ábhar sa scoil. Tá na hábar go híntaach. Slán. Cá bhfuil Fionnghlas. Tá Finglas site I dús ceart a bailíoach le. An matla Fionnghlas. Is éidirlum Fionnghlas. Chun is atá na daoine Fionnghlas. Tá na daoine cáide. Agus ceamhrach ina ceanta. Chun is atá na áisina Fionnghlas. Tá go láisna is Finglas. Finglas Chaoimhín. Finglas Chaoimhín. Finglas Chaoimhín. Finglas Chaoimhín. Finglas Chaoimhín. Finglas Chaoimhín. Coláiste Chaoimhín.